Svākkhātā bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paṭhavī caraṃ sabbaṃ antarāyikaṃ, jayaṃ paccekabuddhassa jayaṃ parimaheśvaro, jayaṃ haro haridevo jayaṃ brahmā dhataraṭṭho, jayaṃ nāgo ca varuṇo virūpakkho ca candimā, vindo venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāruṇo pajjunno kumāro catuppālako, aṭṭhārasa mahādevā sucittā ca paccayo, atīti mahāsāvakā sabbaṃ jayaṃ dadantu me. Jayo dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ, etena saccavajjena jayaṃ sukhī bhavantu me. Nāro devo ca brahmano rakkhāthenāgaṃ ca karuṇā, tepi ditvā bhiyāmacchaṃ buddhamameva sineha, buddhā paccekabuddhā ca arahā aggasāvakā, sabbe karontu me mettaṃ sabbe tiṭṭhantu matthake. Tesaṃ mettānubhāvena sabbe rogā sucitalā, sabbe bhayā vinassantu sabbe nassantupaddavā. Imasmiṃ cakkavāḷe ca bahuṃ anantapāṇino, anantacakkavāḷe ca bahuṃ anantapāṇino, ime sattā averā ca aññamaññaṃ piyā hontu. Ime sattā averā ca aññamaññaṃ sukhā hontu. Niyyāniko tiracchāna petā asuragāyamā, ime sabbe yathāsatthā dukkhā muccantu tathagā. Dasakoṭisahassā ca ṭhānā ca navakoṭiyo, santiṭṭhānaso pāpānika dīghā dukkhā bhavantu te. Uddhaṃ yāva bhavaggaṃ ca adho yāva avīcito, samantā cakkavāḷe ca ye sattā paṭhavīcaraṃ, abyāpajjhā nirverā ca niddukkhā ca anupaddavā, sabbe sattā averā ca saha sabbehi ñātibhi, paṭhavīcaraṃ mantaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. စက္ကပရိတ္တောမြတ် Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Atīkato kho ayaṃ dhammo, evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṭṭhitvā āsanī sakkassa patiṭṭho viya, ghorasakkassa patiṭṭho viya. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṭṭhitvā tathāgatassa dhammacakkassa ānubhāvena puritimāraddhisāya āgatānaṃ satthārūpararaṇaṃ āsītisatasahassānaṃ passati visaṇḍeti atthakameti nibbāpeti. Puritimārānuddisāya āgatānaṃ satthārūpararaṇaṃ asītisatasahassānaṃ passati vidaṭṭheti atthakameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ satthārūpararaṇaṃ asītisatasahassānaṃ passati vidaṭṭheti atthakameti nibbāpeti. Dakkhiṇāyānuddisāya āgatānaṃ satthārūpararaṇaṃ asītisatasahassānaṃ passati vidaṭṭheti atthakameti nibbāpeti. Bhesīmārā tiṭṭhāra āgatānaṃ rūparāṇasīti tattha attānaṃ passati vijaṇeti atthaṅgameti nibbāpeti. Bhesīmārā nuṭṭhitāra āgatānaṃ rūparāṇasīti tattha attānaṃ passati vijaṇeti atthaṅgameti nibbāpeti. Bahuttarā niṭṭhitāra āgatānaṃ rūparāṇasīti tattha attānaṃ passati vijaṇeti atthaṅgameti nibbāpeti. Bahuttarā nuṭṭhitāra āgatānaṃ rūparāṇasīti tattha attānaṃ passati vijaṇeti atthaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimārā tiṭṭhāya āgatānaṃ rūparāṇasīti tattha attānaṃ passati vijaṇeti atthaṅgameti nibbāpeti. Uparimārā tiṭṭhāya āgatānaṃ rūparāṇasīti tattha attānaṃ passati vijaṇeti atthaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ nānāmārapāramiyo pūretvā buddhānaṃ patvā mārasenaṃ vijaṇetvā laddhadhammacakkasānubhāvena imasmiṃ vihāre gocaragame janapade nigame nagare raṭṭhe samudde cakkavāḷe atīte anāgate vitare gate aṭṭhete bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā sutto vā sutti vā devo vā māne vā brahmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amhesū vā amhesāpariyā dharo vā te sabbe sukhitā hontu anīghā averā hontu arogā hontu aññamaññapiyā hontu mamapi vā sabbalokampi vā hontu arogā hontu aññamaññapiyā hontu mamapi vā sabbalokampi vā. Pīṭarogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantorogo ogharogo aṇurogo givhārogo hatharogo rogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo dhammarogo sakalasarīrarogo parivārā dvātiṃsa kammakaraṇā sodhasaññapāṭhā vācā vidassatu atthaṅgametu nibbāpetu. Dūraṭṭha